tātou whai mai a te ahu. Tātou te o I le whale o le ri. Te o ai ai mai tuaina, o I whai marapa o le ri. Nei o ki a whai e swafa o le ri. Tātou whai tau whatasi. Ono uso maa wande mai, o te hapea whai lava. Nei a te oe manuia. Ono le whale o le ri o tātou atua. O te sa'i ai le manuia mo oe. I rejoice with those who said to me, Let us go to the house of the Lord. That is where the tribes go up, the tribes of the Lord, to praise the name of the Lord. For the sake of my brothers and friends, I will say, peace be within you. For the sake of the house of the Lord our God, I will seek your prosperity. e tātou tāu. I oe le atua lo mātou ta mai e whakamau. Le mafu anga malpo ngai poto lea o lau e karesia e le nei tai au. E o mātou o mai, ma ulu whale I te tono lo malu tā kua. E o mātou sa ili munui atu I lau o whio e ala e le nei tā kua ina. Pa tumu maia I mātou e lau ngana. E mawhai ai o na mātou wofu I nātu e nei tai poinga. I le nganga ma le whamaoni lau. O mātou wala au e ala I lau lau swafa Iesu. Amene. E la tātou vi atu I le atua I le pese se lau luas fulma le lima. Lau luas fulma le lima le pese. Ua whawhetai rano,
le whaitauina o tuska ia. Our scripture reading comes from the book of Genesis, chapter 41. We will read responsibly from verse 33 to verse 46 from our Salmon Bible. Tātou tus whaitau le nei tae ao e tusai mai tus whaitau aso a le tare si ao ao e whāpāsa. Mo mai lele tus e te nese o nam tau koe whāspo ma le tasi. Le a tātou whaitau a mata mai le whai upo e tolus pu ma le tolu. A ngata mai le whai upo e whāspo ma le ono. Nese o nam tau koe whāspo ma le tasi. Le a tātou whaitau whelawhai mai le whai upo e tolus pu ma le tolu. E whangata mai le whai upo e whāspo ma le ono. Whāwhonga maia, miso a whiauka ia o tātou e tua. O lenei, ia sa inge e wharau se tangata ma whau ma le poto, ma ia tō whia o ia e pule i le nuo ai kupito. E maia mea wharau, ia sofia koe matai le nuo, ma ia vai o nani marufua o whanua ai kupito tau saha mau. Le ngātou whaakutu fōi le me ai uma i ia tau sang le lei o le au o mai. Ma ia tu oi seito i le pule a wharau, ia ngātou te ua mea e ai ia ai. Ai koe ia mea e ai ma mea e seu mai e nuku tau sana i kito e onge ai koe ai kupito. Ia e whano e nuku i onge. Le lei fōi le upu, i le manatu o wharau, ma le manatu ana au ona uma. Ma ia e au wharau ia au ona. E tātou te maua e a se tusa mai le mata. E o ia ia mama le tua. Ma whai mai e leo wharau ia Iosef. Wa whaari atu e le tua le mea uma ia atu oe. O le mea le ai se tusa ma oe i le mafu whau ma le poto. Ule oe i o anima. Laulava o kupo e pule ai o nukuma. Na o le mawhari o te sini ai a te oe. Ma whai mai e leo wharau ia Iosefa, whauta mai. O tu atu ia oe le pule i le nu uma ai kupito. O le sai le wharau na na mama i mana lima. O tu mai e lima o Iosefa. O na hao fui a te ia i kofu i o pai. A soa fui whiwhi au e na ua. Wana whati e tia fo ia te ia i le lua o na nofoa whata o le vale. Na lātou ala langa lea i o na luma i fo ia. Wana tua tu fo ia te ia le pule i le nu umo ai kupito. Mai mai ue wharau ia Iosefa. O au o wharau. E le si e se tasi o na lima o na mai au noama o e nu umo ai kupito. Wa whai ngoa fo i wharau ia Iosefa o sa pena pai nea. O vane fo ia te ia o asinati e whai mana a wā. E a whiwhine ia o portfere. E osi tauranga i onu. Nā ruatua i leo Iosefa i le nu umo ai kupito. O tōna puru ai ona tausama ki fua Iosefa i umo wharau i tua ai kupito. Nā watu ai leo Iosefa na i umo wharau. O iane i nu umo ai kupito. E whaamuia mai le kua i tātou whaitau mai whaalongo i ngā whionga ia. O ia te ia tea le viinga le whaamanu mai whaakutama. Nei māsa uma e o i le whaarevau dawa. Amen. O le pese e se lau fitus ku maleiva, tātou te rudi ai i le atua. Se lau fitus ku maleiva le pese.
le tua, tale i tātou titano, tātou ufo matau i le tu. Let us pray. Ua whamalo i lau pule whasoifua, ua whawhitai alofa le tua. Ua o lau fio o le atua o le alofa lava ia. O lau fio o lo mātou tautai, ma lo mātou whaola. E whatautaia le whainga malanga, a lou nuu ma lau kāresia o tangata, ai le amatanga o le nei tausanga e o mai le nei tuaso. Ka e tautai fo lau fo'i la mātou sā. Ka e mua ma muli i ala uma. Ka whai malanga ai o tangata i leitu ma leitu. Ka e whesoa soani ma awai. O ngā ruenga ma fuanga a tangata. O lau e kāresia o ainga. O le tangata malana. Sa e tausi fo'i le soifua ma le ola. Ma sa e wheso swani fo'i le ati nai no lau whiau ma lau ngā ue. Wau lau o fio e tumu i mamalu ma le salsilesi. O loa lofa o sili lea. Mo i mātou lau whanau. Whawhitai ta mā. Waolo manuia pēa lau e kāresia. Ma ie mātutua se i o lava i se pito i titi. Nuia lau wātu nuu ma o tangata. Nuia lau e kāresia. Lea whatawhaita ulanga ma lea whatawhaita ulanga. Ua o lau o fio e loto le toi, i fuanga uma o ngā ruenga, ia e meise o le atina ina o lau whiau mana o ngā ruenga. O ngā rurue ai o tangata whātuatu. O le nei lawa i tu la o le tuai, o le nei taia. Malo whawhitai. Wao lau pule lea o toi tupoto manuia ai lau e karesi. Mo watu le nāwa yasu. Whenga iai lau nurotu o tangata i ngā wenga i so se whare whai ngā wenga. Ia o tiute fo'i. Ma whiau sa whengai ka mā matina mātua fo'i, ka muli ai o mātou whale o tausima o whanauti. O ngai whanau o lātou whengai ai ma whainga mārolonga, ma ia o onga. Tātai tele lava le atu. Wawa inga mia fo'i fuanga sa whengai ma lau e kāresia. O fuanga lau mta ngā ruenga. E wale tā pena ina ma le saunia, o au e kāresia. E mo le whaaua wina pēa o lau tala le lei. O le atina ina o tutongo o maru tā pua. Tā pua i ai lau whanau i lau whanau. Tā whai au whanu iangi. Tau ta māo ainga o e whanuia ai o mātu ainga uma ma lau e karesi. Tau e tau o runga o le mātu whaatai. Lau wāro pelo o Jesu Kirisi. O le na saunia le tau nanga o le tongi olu. O lou lawa soifua atu toa na ofo e mai.
ua whaolaina ai le tangata ang sala. O mātou maua ai le ola whonga. O male ola e whalavau e saunia mō ngata. O maula o fio ni viima, e whamanu ma le whane tanga. Nei māsu uma e o e whaua. O ngā rea le li tele lava lo alofa mai. Tele lo whamaoni i le tangata. Ao le tangata ang sala wala mai lau wha. Ele tonu i mātou i lau sila whana. Ua e tofu lava i mātou uma, ma se se ma whale tonu o le soif wana he. I lau sila whana pa i. O mātou se se ma whale tonu, i tonu o mātou māwhitanga whale aina, whale umari, whale mātua ma whanau, whale kalesi, e maise lewa le tātou māwhitanga. Kusolo o mātou loto, i mea o le lalo langi, e mou mālia, e o mātou le mana kunatu lo lofa mana. O mātou whatua tua nai lo whina ngalo, e whaia pēa o mātou mana omu. Whaia pēa mea mātou te loto iai, e o mātou le sa ili atu i lau whina. O vai lo mātou wola te talo, o pai e lo mātou wola whaitau i au a whionga i. Ka tata e runga lo mātou wola au auna, i lo mātou valawina, i so se fi au ma ngā wenga, tiute o tofu ma valawina ai o mātou tana. O mātou o atu o huma i le nei laua tu asu. I le loto o whaamauranga. A lofa mia le e whonga, a lau e kāresia o tangata ma loa atu, a mā ngalo mai mātou umarama leri. O mātou se ma whale tō. O mātou whaupunga ma tautalanga, a whaina ai lauto ma whina ngalo o tangata, a mā ngalo mai i mātou. Au lava o le maliu ma le toi soifua manu ma hori esi. E whama ma ngalo ai mātou umara. Le atu o le olo. O le ali o le file mu. O le atu o le alofa fu. Ma le alofa mutu vale lau. E whama vaulo o whama onu. Wow, lau whengaina na osu, mau tangata e o mai o mātou au ngā tukula. Whape nā whoi, me i mātou whamaoni lau whi. Lofa maia i lau e karesi. O tangata o mātou ainga ma lo atu o au e karesi. I lingi mai au whamani au. Ata mau aina ina i lato uma, i lo tumu ato atoa, lo wanganga ma lo manui. Na whai ai na mātou whaia lea uma. Na whai ai na lato ngāru lue, ma le wha maoni. I lau whi au ma lau ngā ruenga o tiute ma whaiva, tonu o mātou aina. So o se ngā ruenga. Whamunuia, le tala ina, ma le atina ina, o lautare le lei a Iesu Kristu. O nei e karesia, o mātou ngāru lue ai. Whamunuia, fuafuanga uma. O lava singa, wale atina ina, ang le lei mai lau fi. Whamunuia ia wau auna ngāru lue. A whionga i ki a kono,
Au na o Faletua, e mafutanga atina, o matina matua o le lalofa oa o lau e kalesia, tupulanga matenga, o lau ai whanawiti. Mato o atu o uma, e manao mia e mato uma o te soswani na lau whanunianga. O fuafuanga o mato ainga mo lo mato au mauai te tonu o nei atu lesi. Au na mato fuafua le atu. E mato te whalamolangu ma whamoe I lau fio e whakaurina me una. Ile muni. Fuafuanga lau kulenga ma lau matanga ren. Lau e karesia o au. Awaliti e lau fio me una. Le whamoe moe mo lana whono tele, ke le tausa na whono. Whape nao ne whamonuia, fuafuanga lele. Whamoe moe whoi o lau kulenga, me lana maafutanga le maasi na whou. Le mātou te lafwatu I lau fio le atua e manuia ai. Mātou whainga malanga, mātou whanga una. Tupulanga tala hou I lau fio. Whamonuia mai. Anuia whanau o nei e karesia, e ngate lo lato tupu ae. Ma lo lato wola hao ina I sose hao omo. Ang le leila o fio ma whamanuia lo lato umana. O le manuia o matua ma ainu. E ma lo le atu nuku a maise lau whaau malanga ae. Mato taro lawa le le. O esi le fia la na vena. E mātou te sa I atu I lau fia. Ua le mea tō tino. Ai mātou ma lau e kalesia. E mātou te tāro lawa I lau fia o te soswani mai. Ka sino mai e lau fia. E mātou sa ili ma ngāru rua. A whesi atu I lau fia. Mātou talo, e ame lei, I lau whanau o whato tori, tonu o whale mai whapea tonu ai. E ai lau au aunga tina I a te risa. O lo whato tori ai ki tonu o whale mai. Ono mafutanga, mafutianga o e tina. Ame le lei atu lau wha. Wow, lau fio le atua o le fōmai o fōmai. Lau fio e ona le mana whamarola. Whamuia aku. I waila au ma fuala au whakangai. E whamuia I tō whitima ma sa I lima a ringa kamata ai fōmai. O loa wala atu ai le mana whamarolo. Me ia to e tu rai mai lau whanau whakitu. Foi atu le minga le fa. Ang le leila o fi. Ma fa na fana fa mai se le ngana. O la o fi o I aina. O moto sia ma ta pele lo. O fi so soano. O la tu fa no. Ele ngalo le mato talo. O mato watu no pelo Samoa mo mato mai. Fa manui atu la o fi. Ia I lato uma. Ange lei ona te tai. Whamanuia ma fōai le mau e teme. Lato la ngona ina ma whamaoni. O wāle ta ina o whainga mālo. O whainga nuku ma o mātu ai. Whamanuia I au e karesi. Ma au au na tō whia. O taita ina le ona whalea ngāngo lau whanau. Lea whalesa ma lea whalesa. O whole nai lo whina ngaro pai. O aile mau tere le malosi ma leo. E wā. E ola whalea nganga o te lata. E amu lau tara le leile ne yasu. I alu ma le mana lele I. Kaimi o iluma mātou whalongolongo. I lau a whiongo pai. Kala lo mātou whalongo. Na unga lau o fio,
e mātu whaalongo marumino e whetarana. E au o ngā luenga ma fuafuanga o le nei mai asu. E langa manuina, e loa nganga e manuia ai mea uma leo. O le mātu te taro lea, kasi ai mo mātu manauni, o mātu wofo ngātu le ngana whatutu, ia whai ai pēr o laura whinangau, ai aua lava so mātu whakawana. Lo lava swafa Yesu le ringi ma le whaola, o mātu wole mo wala aua tua nei. Amen.
Le tātou launga I le suafa mamagu o le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga paia. Amen. Matua o le neitai au. Maua mai lea I le usi lea sa tātou whaitau ma whalongalonga I ai. E nese ma mta upo e whāsipu ma le tasi. A le whai upo e tolu sipu ma le tolu. O lenei, ia sa ili e wharau si tangata mawhau ma le poto, ma ia tō whia o ia e pule I le nuo ai kupito. Our text this morning from the book we read, Genesis chapter 41, verse 33. And now let Pharaoh look for a discerning and wise man, and put him in charge of the land of Egypt. Au tua le nei asusa. Iosefa ua tui natu iai le malosi tele. Iosefa ua tui natu iai le malosi tele. Joseph entrusted with great power. Asia ua tui natu ai e Farao, ia Iosefa le malosi tele. O le a le uinga o le malosi. Why was Joseph entrusted with great power from Pharaoh? And what is this great power? Means to Joseph. Okay, Talitonu, o tau sila fia matatu mala malama I le tala ia Iosefa. O le atali o Jakopo, o le tama Rasela. O le tama na filfilia I le atua. O le suli mai le ainga o tawita e whātaunuina, pero whetanga whāmesia. A ia whamaoni, maositai I le atua. O le tama sa inosia ma tu lafo ina e ona lava usua. Ma whātaunuina atu e whai ma kolonga I atu. Sa tua ina fua foi o ia e tō lua o Farao. Mai ua tuu I whaikutu. Ua whao ngā inga e le atu. E wha matala miti a Farao. E tupo ai kupitu. Joseph was chosen by God. He was a son, a descendant of the house of David.
in fulfillment of the many messianic prophecies. He continued to be obedient and faithful to God. And his brothers abandoned him and sold him to Egypt as a slave. They put him in jail, and God used Joseph to interpret Pharaoh's dreams. O le awai o le tua ia Iosefa, o le whailonga o le whamaoni o le tua, I lana whiangaina. Whiangaina na osi, maunga mātua o Iosefa. O whainga o fofongia ma le mtautia o le atua, ma lona mana I le soifua o le tangata na ia whiwhiri. Ka ia ngalua ina, te loto le tupo ai kupito wharau. Ne ia whiwhiria Iosefa e a vea mapule. Pule sili ai kupito. E whaasau ina, ma puipuina e le atua lau soifua. E la veai ma whaamanuia. Isi o. God can preserve and protect your life, to save and bless other lives. O lofa matala e tenese, e whaavae ma le fotua e mai o Iosefa I le pule, e ngā lua ina e le anganga o le atua o le tangata. Whaamanuia I le poto ma le mawhai, whatau ina ai lona whina ngalo. The Spirit of God works through man and blesses him with knowledge and the will to fulfill his will. No uma na whamatala Iosefa miti a whara. E tupu ai kupita. I atu leo Iosefa, ole ne. Eo a vea matatu matua. Ia sa ile wharau tangata mako whau ma le kota. Ia tō whia o ia e pule e le nuko ai kupita. E se fōi matau ki. E se le mānaia o whainga le atua. I le olo Iosefa. O le tali e wharau na whai atu ia na olu. E tātou te maua se tusa ma le nei tangata. O lewa iai le nganga o le atu. O lona wina. E le ai se tasi e tusa ma Iosefa I manatu al tupu. Ua si la fia e wharau, ua iai le nganga o le atua I a Iosefa. Mai ana upu I a Iosefa, ua whaari atu e le atua lea mea I atu oe. Wai upu e whasfu e o e whasfu e ina. O loo whai loa ai le tu natu e wharau, e ma losi tele. I a Iosefa. E a vea ma pule sili o lona maro. Ai tasi lawa le mea e le au wai na mkuna. Ua na o le nofo I. A whara. E mai tu stala o penesi. O le tolu se fulu o tausanga o Iosefa. Se a vea ai ma pule sili o le malo ai kupito. Moni lava, na o tala moni. Whaasau ina e le atua. E ola Iosefa, e ola ai, ona uso ma lona ai. Because of God's faithfulness to Joseph, and God's Spirit is with him. Pharaoh, the ruler of Egypt, convinced, after seeing him interpret dreams, he appointed Joseph to be the second most powerful man in the nation. God works in mysterious ways for whoever believes in him. The Fa'ali Melilo,
Le winga o le ingoa Iosefa. Fa ingoa ai e Farao. Sa pena pai mea. Sa pena pai mea. O le tama whaari mea liga. Sa ia whaari ma whailoa. Whaalinga lea tua mo on tangata e ala I miti. Sa whailoa ma whamatala Iosefa. Sa tau muinga forfolanga lea. Mo e tama o le forfolanga. Sa vea ma pangta. Wa filfilia ma tofia e whai ma kula sili e ma loa e te pita. O tama sa lave ina ai pupita. O le miti e Farao. Tau sanga e fita. Tau sanga ia. Tele ai. Pa mangianga le malo. A uisi fai tau sanga e fita. Tau sanga ia e onge ai. Malo Farao. A lea lava. A whao ngā inga Iosefa. Nā te kulea mea uma. Na ia whaasauina te ngata ai pupito o mai au. Na whaaputuputu ma whaatoetoe. E Iosefa. Na ia malo. Na ia manuia le malo maontana. Wao mai el tala ia Iosefa mea lida. Mea lilo e tutupo le lalolani ma le soifuanga o le tangata. E manao mia ai le tangata o na tau ma whaipea ma whilinga. Ia mala ma lama tangata uma o le whetai ai ma tūlanga whaingata o le soifuanga. E le o le uma lea o le lalolani. A o le whamaoni ma le ustai le atu. Le mauti noa hai le whina nganga o le atu. Mole tangata. Le whatua tua ma le whamaoni le atu. Le whae inga ai le tangata. Tu langa tau le. Le inga lea o Iosefa. O le tama sa tusta ia le whina nganga o le atu. Sa whatua tua ma whamaoni le o atu. O whae ai, a vea ma pule sili, o le malo ai kopita. Whapea ngāwha, o tō se fua mo le kātou lo. Kātou i whamaoni, whanua moe ma whatua tua I lea tua. Wā whainata ma whita o le soifua. Leo ni mea fōru. Au mea o māsani au. Au I kāna whainata e kukupe. Au le hao onga. Au tātua wiki mo tātua. Au ma whaipea. Au ma sai. Tātua kua ma tautonu. I o tātua tua. O ia. Nā te amuina I tātou. O ia nā te whaai mai I te mau ai. Nā te whaai atu I atu o tō. Ka manuianga ana. Nā tūlanga tau o loa o soifuanga. O soifuanga I Iosefa. O mea ti ngā tā whakaiae mai. O le whatusa le nā o le alofa tu noa o le. I lona a whio mai. E lawe ai. I tātou uma. E ala I lona alo o Jesu Christ. I le whamanuina. I le puna. Amen. La tātou vi atu I le tua. I le pese se lau ono si fumare ono.
la ono skuma le ono pesa. Yeah.